Ready to go! Hambai. Jeng TSF. Jeng Sunday wo. Sorry, Saturday wo jeng press meet khaye. Nirong ni beskango jeng poito khaye jeng strike ta khomani. Nirong no hambai sekango no. Sini demands 50 years strong boy. Roman script, English alphabet by Sini kok borong nos, hujan ibagai sini demand. Jeng omo joto ni sige. Jeng tinaro joto putul aja. Nirono belai hambai. Students rock. Nirono hambai. Nirono future no. Nirono rights no. Nirok shimani bagai. Jeng kiri thai kiri. Jeng kiri ke sini demand pending tong nai. Ang mutuk mani. Di prahaste ganggai. Joto no road block enggani bagai. Jeng TSF. Pojo kelayu. Sini movement. Agogai tong honai. Okrarok, Buma Bodol, Youth, or Kabang Nuphaikha. Nirono belai hambai. Jeng TSF no, o support punungani bagai. Or jeng civil societies, take Kabang organization, student organization. Jeng nirono support mama bai nirono hambai. Ang tini saga musungmani ko maisi. Jeng kiri gai, ungklok oslo gai. 50 বছর sini demand tak sosoro jeng maya ko jeng o demand no jeng mothagai ro khang ke sring tong khang ke jeng mode mano jeng oma sengthai hai phone sini movement jeng start khaima ka tini ni jeng strike da khogoi oma niro ni support boni bagai niro hambai Students, ang nirono specially koinay. Nirono participation, nirono support. Omo nanggo. Tripura government, the government of India. Sini sakawo, sak nangya kaimani. Jeng nogo. Jeng ohani besar. Jeng bono sithai. Boni bagai. Jeng kiri kha, lachi kha, sini right to sangani ke, seng no, kece neng nai. Tuni ti prahaste ganggai, joto logo no nogai tango. Let it be government of the state, government of India. They will be bound to give our demand. Sini demands, borok maro nai. Hayake, sini strike will carry on. Support kaya ni tayo bubos ko ready na to. Ready na to. Jeng TSF frontline no paikman success yang nai. Jeng omon ma businai. Jeng kabang ma organization yang mana? Kabang political party yang mana? But jeng joto no thansa ke ok khorang no mati sanai. Omong ka Keboni di banyak, but sini public, sini student, sini future generation. Omo movement sini.